Awn waktu, ha sabab sin sigpit sin kahalan ta, sigpit sin kabuhianan ta, magpakapamung kita pa baran ta. Way na pakaraw biya' ini sigpit kahalan ku ini, way na pakaraw biya' ini sigpit sin kabuhianan ku ini. Pagsusunan ta in ginhawa-baran ta, pagsusunan ta in kiyakadar katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sa' taymanghud ha agama Islam, apabila kananaman mu ha kabuhi' mu, magsusung in adlaw, magsusung in sigpit sin kahalan mu, ingata, masuuk na magdaratung in kasannangan iban sin kaluhayan ha kabuhi' mu. Di' ta yan maputing, sabab mayta', ubus na yan kiyalimpal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha lawm Qur'an niya mahamulliya, ha Suratu Sharh, ayat hika-5 iban sin hika-6. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. Agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bunnal tuud siyasartaan in kasigpitan sin kaluhayan. Damikkiyan wala' pa namamarahi dayn duun siyabbut niya na kaminsan siyunuan niya na isab ha hikaruwa. Bunnal tuud siyasartaan in kasigpitan sin kaluhayan. Ha ayat ini, manga palanggungan namu' ha agama Islam, awn tū pangadjian makawa' ta. Muna-muna, siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn duun inna. In inna yaun harfu tawkidin wa nasbin. Apabila kita makabassa harf inna ha lawm sin Qur'an, biya' da sin sakaula-ula iyan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sasuku' dayn katu' amu in awn pagsaksak, awn pagduwa-ruwa ha lawm sin jantung niya. Sin mapuas sin kasigpitan yaun awn kaluhayan kahayang dumatung pa kabuhi' niya. Biya' da sin sakaula-ula iyan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "O kaw ipun ku, ayaw kaw magduwa-ruwa. Bunnal tuud sin puas sin kasigpitan yan amuna in kaluhayan, amuna in kahayang." In hikaruwa niya, manga palanggungan namu' ha agama Islam, makawa' ta pangadjian ha ayat yaun siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nakaruwa. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. Ha supaya malawa' ha lawm sin pangatayan ta in amu in pagduwa-ruwa sin puas hati sin kasigpitan, puas sin panandas katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn da kasannyangan dumatung pa kabuhi' ta. In hikatū makawa' ta pangadjian ha ayat yaun, bang ta dungdungan marayaw in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabakan ta in kalima al-usri amuna in kasigpitan nasabbut siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in siya ma'rifah. Bang siya ha bahasa Anggalis pagtawagun laung niya definite. Ubus in kalima yusra amuna in nakirah, bang ha bahasa Anggalis pagtawagun siya indefinite. Nagsunu' ha duwa ayat yaun, ma'rifah in al-usri, nakira in yusra. Liyawag sin manga kaulamaan bang unu in sabab biya' ini hantang magkasabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha lawm Qur'an. Sambil kiyabakan nila ha bichara sin manga sila Arab nakauna, sambil nakapaawn sila sin qaida pagtawagun, إذا تكررت المعرفة لفظا فهي الأولى معنى، وإذا تكررت النكرة لفظا فالثانية غير الأولى. Apabila laung nila magbalik-balik in kalima yaun sarta' in kalima yaun ma'rifa siya, masabbut siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala makaruwa, hati niya in maksud sin hikaruwa yaun amura in panagnaan. Bang unu in kasigpitan panagnaan yaun amura in kasigpitan hikaruwa yaun. Hati niya hambuuk da in kasigpitan dayn duun ha ayat yaun. Iban, apabila masabbut in kalima, in siya yaun nakira, masabbut sin Allahu Ta'ala makaruwa, in yusra panagnaan, in yaun dugaing siya. In yusra hikaruwa, in yaun dugaing siya. Minsan pa sila sibu' in kalima nila yusra, sa' in kaluhayan ha panagnaan dugaing, in kaluhayan Ha hikaruwa yaun dugaing, alhasil, duwa kaluhayan ini dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat malaingkan, kaibanan manga kaulamaan, wala' timaayun tantu ha qaida ini, biya' na kanda Imam Abu Ali Al-Jurjani, nasabbut niya kitab Nazmul Qur'an, iban damikkiyan hi Imam Ibnu Hisham, nasabbut niya kitab niya Mughnil Labib an Kutubil A'arib. Lakin ala kulli hal, in ulung katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manga taymanghud ha agama Islam. Bang kita paratungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hambuuk panandas, gandahan yaun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duwa kaluhayan. Awn waktu lipatun pa yaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'. Minsan pa biya' diin in sigpit sin kananaman ta, lipatun yaun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha bihaun manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn magpakapamung katu', biya' diin na yan. Bunnal na sattu kumahagad na kami sin puas sin kasigpitan amu na in kaluhayan. Biya' diin in manga sila manusiya' amu in sambil diyagpakan sin kamatay in sila ha lawm sin kamiskin. In parkala' yaun manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' yaun mahinang sabab amu in maputing ta in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', sabab bang di' mu madawhat in kasannangan mu, iyaangan-angan mu dayn di ha babaw sin dunya, yadtu na yan tiyatagama kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab ubus na in banda' sin Allah, sin Nabi sallallahu alayhi wasallam hadith. Dayn kan Anas radiyallahu anhu, kiyariwayat hi Imam At-Tirmidhi iban hi Imam Ibn Majah. إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. Bunnal tuud, in laggu' sin panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyasartaan sin laggu' sin tungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan taymanghud ha agama Islam, bang maunu in kasigpitan kiyananaman mu dayn di ha babaw sin dunya, bang di' na kaw yadtu amu in datungan kasannangan dayn di ha babaw sin dunya, tumtuma. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabaya' niya kaw dihilan salaggu'-laggu' kasannangan, nakatingka, nakadugaing dayn ha kaibanan taymanghud mu dayn di ha babaw sin dunya. Amu yan in surun mu pa lawm sin jantung mu. Bang nakalandu' in kamiskin mu, nakalandu' in kasigpitan mu di ha babaw sin dunya. Sa' masi-masi in pagtaat mu pa Allah, masi-masi in pagsambahayang mu, in pagpuasa mu, in pagtunay mu sin piyangdaakan kaymu sin Allah, tumtuma. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabaya' siya. Di' niya pahasilun kaymu in karayawan mu dayn di ha babaw sin dunya, sabab in karayawan dayn di ha babaw sin dunya, magkabalubara siya, sa' in kabayaan kaymu sin Allahu Ta'ala, yadtu in karayawan mu ha adlaw akhirat, amu yadtu in tiyatagama kaymu. Hangkan taymanghud ha agama Islam. Ayaw kaw masusa minsan pa biya' diin in sigpit sin kahalan mu. Ayaw kaw magmasukkal ha kiyakadar kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Butanga ha lawm sin bigi jantung mu, sin puas sin kasigpitan sin kabuhi' mu yan. Awn da kaluhayan dumatung pa kabuhi' mu. Sa' tumtuma, subay siyasartaan yan sin pagtaat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun mag-angan-angan kita sin puas sin kasigpitan yaun amu na in kaluhayan, sa' wala' kita isab nag-amal ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun. Sa' pagga nangahagad kita sin puas sin kasigpitan amu na in kaluhayan, dayng ha banda' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay isab pakusugun ta in pag-ibadat ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minsan pa biya' diin in kabisi ta, bang dumatung na in waktu sumambahayang kita, minsan pa kita hawnu binaybayan, sabab in katan sin amu in tampat ini, ayaw sadja tampat malummi' biya' na sin manga CR yaun, hinang ini masjid katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kapagsambahayangan ta siya. Damikkiyan, ayaw kita umiyan, saukat na kita masigpit, di' ta na hitunay in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pag-ibadat manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun in maksud niya supaya kaw makakaun. Bukun in maksud niya supaya kaw makausaha, makalawag rijiki', bukun yaun in maksud sin pag-ibadat. Sa' in maksud sin ibadat, amu na in maksud sin kabuhi' mu mari pa babaw sin dunya. Bang mu binin in pag-ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalawa' in maksud sin kapapanjari kaymu. Dayn ha sabab yan minsan pa unu in sigpit sin kahalan andu', tunayan in pag-ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' kaw piyahunitan sin sara', wala' kaw piyahunitan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pag-ibadat landu' in luhay niya bang mu yaun amu in kiyabiyaksahan na sin ginhawa-baran mu.